Lady Jess Cavanagh Williams, dwi'n swyddog pobl ifanc ac uniol yn Ysgol Eifionydd ac yn Ysgol Ardudwy. Mae'r cynllun Passport Ffitrwydd yn annog bobl ifanc yn Gwynedd I fod yn annibynnol yn yr ystafell ffitrwydd. Bydd y plant yn mynychu'r sesiynau o leia dair waith ac wedyn fyddwn yn gymwys I ddod ar ben eu hunan os fyddwn nhw'n cael eu arwyddo I ffwrdd.